bosan. Thank you guys. My doll punya istana deh sekarang. Kita bikin istana buat robot-robotan kita, bukan buat boneka kamu, cantik. Ya. Kapan ya kita bikinin? Disuruh mama minum sup. Teman-teman, udah jam 3. Waktunya main sepeda. Ayo. Ayo. Tunggu. Aduh, berantakan amat. Duh, selesai juga beres-beres. Rafathar udah minum vitamin belum? Belum, Mbak. Soalnya... Aduh, Om Heri gimana sih? Panggil dulu Rafathar buat minum vitamin. Iya, Mbak. Wow, awesome. Teman-teman, tungguin dong. Jangan cepet-cepet. Guys, you know what? Teman Daddy minggu kemarin ada yang meninggal di hospital. Innalillahi. Sakit apa emangnya? Kata Daddy, dia suka batuk-batuk gitu. And then, tiba-tiba ngeluarin darah dari hidungnya. Ya ampun, kasihan. Aa. Hah? Pulang dulu. Sama mama disuruh minum susu. Iya. Yuk, teman-teman pulang bareng. Om Mary nggak apa-apa kan? Juga nggak tahu. Aduh, Om Mary ke dalam duluan ya anak-anak. Nah, kebetulan AA udah pulang. Nih, Mama udah adukin susu kesukaan AA. Hilo School Coklat. Mau. Enak banget, Ma. Iya dong, Hilo School itu susu tinggi kalsium yang bantu AA tumbuh ke atas walau cuma di rumah aja. Tinggi 12 vitamin dan 6 mineral juga. Jadi, daya tahan tubuh AA terjaga terus. AA bisa cepet tinggi dong. Iya dong, karena tumbuh tuh ke atas. Abisin ya cintaku. Iya, AA mau tumbuh ke atas biar jago basket. AA mau minum Hilo School setiap hari ya, Ma. Mary, ini koper taruhin di mobil dong. Baju syuting nih. Siap, A. Biar AA aja, Pak. Apalagi, Pak? Udah sama AA aja, jangan sama Om Meli. Om Mary. AA ambilin, Ma. Si AA kebanyakan makan gula atau gimana sih nih? Aktif banget ya. Nggak tahu, Bos. Sini, A. Biar Om Mary aja. Udah. Om Meli duduk aja ya. Jangan capek-capek. Abis kok. Pak, Om Meli bawa ke dokter ya. Ntar AA temenin. Kenapa Om Mary harus ke dokter, A? Kan soalnya... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini buat Om Mary ya. Semoga cepet sembuh.
Ini tuh sebenarnya ada apa sih? Kan Om Meli lagi sakit, Pak. Tadi Om Meli batuk-batuk di jalan. Terus hidungnya ngeluarin darah. Hah? Oh itu cintaku. Om Mary tuh ini cuman mimisan. Soalnya... Duh, sayang banget ini. Aku habisin ah. Jadi Om Mary tuh batuk dan mimisan gara-gara abis makan es krim banyak banget. Terus langsung panas-panasan nyusulin AA. Tadi Om Mary cerita sama Mama. Oh gitu. Tuh. Hah, ada-ada aja nih Om Mary. Hehehe, maaf ya. Udah bikin kalian khawatir. Om Mary nggak perlu ke dokter kok. Kalau gitu, karena Om Mary nggak sakit, boleh kan parsel buahnya Dodo ambil lagi? Dodo mau makan pisangnya. Dodo.